Hi, Inton. Welcome to INTON Show. What are you doing, Inton? We are building my table. Building your table? My It's the dad- desk, right? For study? Okay, let's see. This is the big piece. Also, those, I guess it's legs, right? And we redecorating Inton bedroom. And my We dad got- is getting we- something to make his life easier. Yeah, Daddy needs tools, right? So Inton try to screw in this. You sure you know how to do this? Yeah. Daddy teach you already? Nice work. And we're gonna put this desk right over there. Yay. Okay. Make sure you do the good job, honey. All right. Okay, so we are almost done เกือบเสร็จแล้วค่ะ Let me help you. Let me help you. Let me เกือบ help เสร็จ you. แล้วกำลังใส่ขาโต๊ะอยู่นะจ๊ะ Let me help you. You're wrong. It's okay, listen to daddy, hon. This. Okay. Okay. I am going to pull this a little bit. Chair now. Okay, next step, Intan going to build his chair. Right, Intan? Okay. So that's the wheels, the legs, right, for chair. All right. Let's get started. Inton's table ก็เสร็จแล้วนะครับ Yes, อยู่ yes, ตรง for the garbage. อยู่ตรงคอร์เนอร์ For the garbage. น่าจะสูงกำลังดี เดี๋ยวเราต่อเก้าอี้แล้วก็รู้กันจ้ะ Front. Can you help me with the two bolts here? Hold them like me. Hold them in place like me. Okay. Okay, pull the bottom bolt from the other side. Got it? Okay, now hold it. Need a wrench? Yeah. We will. What for? You'll see. Cause This thing is what?ตอนนี้เราทำอะไรครับ เราต่อเชลฟ์แล้วครับ ที่จะเอามาต่อกับโต๊ะเขียนหนังสือของน้องอินทอนใช่ไหมครับ โอ้มาหมีเผลอแป๊บเดียวพ่อกับลูก ต่อประกอบไปไกลแล้วล่ะครับโอเค เราได้โต๊ะกับเก้าอี้แล้วครับไหนดูสิอันนี้น้องอินทอนกับแดดดี้ช่วยกัน That's the wire. See, that's the two wires. เขาบอกว่าเขาไม่ need mommy help Okay. Hi Inton This is finally done But we have this. So excited for Inton He got his study table